Pini ladak Diphu Lurulangso ahithi arai along CTM Club a-hall along jitu Karbi Anglong longle phelang alam kilamphong jut un-e pleng un-e PGR VGR punon lapen methang solangdo Karbi atum patta erideng dokok aphi tame bang akhei atum nangcheraipidet pura ajo dingklui pen chesongbom vangbomlo. Sitame pini ladak pherangke nanglitum aphan kehang pen Karbi Anglong solangdo aphan kapachini nangkok alamthe lapu helo. Patumi. Patumi apor jitu East West Karbi Anglong longle phelang akachesong apinpo lo akehai Bitsong Rongphar. Alangliphan nelitum chininepin pen lapen alangliphan adai areng ketin movepin pen theklonglepin pen alangliphan lapuson case pabonlo. Sitame labangso a-case abangke nelitum klem rapet dam rapet atum tame akamanghu dokoklo. Alangli lapuson akeklem kedam kemesen angbong alangliphan jakong kepabop pen alangliphan atumi apor alangli hem an phu aphu ke-er atum damsi chikom damsi alangliphan dak hem kangsam mate hem kethe along an Diphu along an van-ikdetlo. Labangso alam pinangan social media lapen Karbi Anglong atok ano Karbi atum ta manghu kronglo lapen ning keduk ta dokoklo. Labangso along isi neli tame kethanpon ba pachini kangtung abang lahelo. Jitu klem rapetlo Bitsong Rongphar lapen lasonsi case keklem abangphu Bida Hei atum, Biswajit Hei atum, lapen KSYC asongjapo atum, lapen KYDA, lapen dak prekjam prekjang hamphang asong atum apinpo atum an pen chesong si vangbomlo. Labangso apor ahut nelitum asong pen tame cherap chetodunlo. Sitame isi pinangan arat atum ta neliphan nangkarju lapen pinangan message nangkepi ta dokoklo, pi apotsi Bitsong Rongphar aphan kepondet ahut, kesung ahut lapen parnisi dharna along nanglitum abang ave-ikdet ma pu pinangan abangphu atum nangkarju ta dokoklo. Sita don atum labangso alamthe abang neli asap-o rat aphan lapen dak klem rapet atum aphan tame neli chethan lapen chikobi ringtung. Lapu helo neli kedamtang dak dharna kedo pen neli nangchetongdun thekthedet lapen atumi apor ladak akehai Bitsong Rongphar aphan aphu ke-er atum kenep dam chekra dak hem kangsam an kevandet alamthe nangchetong thekthedet abang lahelo. Neli Samson Ingti, neli sarbura abang chevoi-ikjui amat neli methang ahem akesung mekri meklang kedo pen ajok neli la kethiktang ateng a-program along nelitum chetongdun thekthedetlo. Lapen atumi sitame nelitum alangliphan kadokave kacherapdun nangji apor sitame nelitum chetongdun thekthedetlo. Lasi pinangan atum ning kebi pen nangkarju ta dokoklo, je pi apotsi KATSSA atum ke ingsamdun rima. Non akesung ahut pi apotsi klang undedet ma pu alam ta, alamthe ta nangdokoklo. Lapusi rat atum manghu nangne lapen chesong rapet atum tame ning bi nangne, pi apot ma le putangte neli ta neli sarbura apok. Apok-et apotsi neli hem lapuson akesung neli ta chetonglok pen ajok. Ne, nelitum sitame dak lapu-an angdeng along nelitum nangchetong thekthedetlo. Lasi chesong rapet atum aphan sitame nelitum kechokche ba kelele pini sitame nelitum aphan nangpakengponnon lapen solangdo arat atum tame ning bi nangne, nelitum ke kat kali, kaphere lapu kali, bonta neli isi akesung mekri meklang dokok pensi apor kachetongte pen neli vang un-edetlo. Lasi pini sitame ning chekhang un-e, ning chekhang un-e. Labangso ning kipung dokok apotsi pini sitame neli hem akam jutjelang sitame pini ladak kachesong rapet apinpo atum pen an chingvai thusi Karbi Anglong solangdo arat atum ning biri. Ning biri je Litsong Rongphar aphan phate kebeng chok pensi Karbi Anglong ingsamriji. Labangso longle phelang akachesong abangke mepchokji puke matha-ik nangne. Athe nelitum aron re pen le labangso kengkam kachijor kali ti. Pen ako chechini tame je Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kejongver abangke netum personal le kejong kali ti. Aron do, nelitum methang Karbi atum along le phelang jok nangji, PGR, VGR along kedovek aparok akhei ke government along le si dobor-idetlo puke rat atum thekprong aphi labangso akachesong apinpo aphansi pini Karbi aphan longle phelang jok nangji, Karbi atum ejok van nangji pu akachesong ase angtong kachepi, Karbi Anglong anchot kali, Assam along kepa-umpluk labangso karjap thip abang Phuditsong Rongphar hai aphansi pini nelitum aphan jakong nangpabupdunji aphan kabor-i. Klem ta klemlo. Lapen labangso akam keklem komatlo? Non nangkeklangthu a-case kepivek abangke ilitum a-Karbi. Lasi alangliphan chetong longle, kachetong long pen le, kachingki kachethan long lapu kali ta through social media, Facebook along non rat atum kepaklang ateng pulote alangli men ke Solomon Teron. Solomon Teron, alangli rong, alangli kedo, lake Volongkom Aji pulo, Bokolia Ghat, alangli phonglokpet, daksi alangli kedo pu, sitame alangliphan karju, alangliphan kemanghu meme ke konat a-Karbi ma la. Lasi Bihari lapen Bengali atum aphansi halatumsi itum a-Karbi alongle nangkedo thip ajoinesi ilitum ke adon adon kedam puta officer atum si kedam ke. Longle phelang non itum ladak, kangni prong atum nemethang ning ahang pen le adon adon kedam kali mati. Circle officer along lang pemeka, record lang pemeka si ahoklo la Karbi alongle lo pusi officer atum pensi adon adon ahem kedam. Land demarcation kakuri dam. Nelitum le kepun dam kali. Officer atum pen Mondol SK atum si longle kepun dam. Hadaksi nelitum kacherap kachito kedun chot. Kedun jok nangji pu kemang. Seta labangso Solomon Teron pu abang, pini abangke Karbi Anglong, Karbi Anglong, Karbi akhei ahotur pu ke, kadokave le kepu kali, amethangsi Karbi Anglong arat aphan alangli chipudak, chijongdak hangyanglo. Lake Karbi longle phelang bang parok ahom aphan, Bengali, Marwari aphan pi-et nangji pu. Labangso kerai thip abangphu pu ke amethangsi pini Karbi Anglong along ke pini alangli, labangso Solomon Teron abangke pini rat along keklang abangke. Lasi labangso Solomon Teron aphan nelitum kepuji abangke, neli kepangbar damji abangke, hala ilitum Karbi atum kepu do, phakleng pu hedi, phakleng. Aphu pen langlote phak, are pen langlote methan, arme pen langlote, kopine kaprek kaprek api, chainong. Mane ladak son kep, son ingkoi, son thomkep akelang achingbar do. Lasi pini ke alangli ke Teron seta keraidun ke hala Bihari pen Bengali aphan mati. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphanta koithai ave lake. Alangli ke dalal, lake Bihari lapen Bengali atum chingraisi alangphan tangka kepi, nang phere rinoi. Bengali lapen Bihari, Karbi Anglong non tribal ana Bihari lapen Bengali atum ke tangka ko-anlo nangkenangji Solomon Teron. Nangphan nangpador plupo. Pu halatum kechak. High Court ta melo, Supreme Court ta melo. Tangka aphan nangmatha rinoi pu ajoinesi pini labangso Karbi, labangso ok langno pu nangkokpo. Labangso Solomon Teron abangke hala Bihari lapen Bengali atum chingvai-et atangka kipi ketoi ajoinesi pini alangli ke Litsong Rongphar lapen Edison Tokbi alanglitum aphan panong lor pen, sung lor pen alangtum case kipi mati. Nang Karbi bo. Pini nelitum ladak longle phelang kachesong akorte atum nelitum aphan chinine. Solomon Teron along aphan thang lamthe si kachopu ta ave. Nelitum kasorsar pon ta ave, kero pon ta ave, thek ta theklongle, chini ta chinine. Seta kopi pulo laso Solomon Teron nangbarplut abangke Karbi Anglong along adalal pudi khei kejor, longri kejor abangphu vek pini rat along solangdo Karbi arat along alangli klangdaklo. Klangdak aphi Karbi Anglong arat atum ingsai nangji ma ingsai nangne ma? Ingsai nangji ma ingsai nangne ma labangso Teron sangho aphan? Lasi nelitum sonni alam ningje ingtung. Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lapen Karbi Anglong jitu administrative department atum, DC, SP, OC atum an ingsamjin nangji le pute Karbi Anglong ingsamjin nangji le pu tangte nelitum la nini nithom apor kachiningri pen de kachiningri padikrim pen alangliphan mephun me-et ahem arit nangpachele non. Nini nithom angbong pen ingsamjin nangji, Karbi Anglong ingsamjin nangji le pute mephun me-et pen without any condition release non. Kali le pu tangte nelitum longle phelang kachesong neke kachibhong kachingchek kachisorsar aphan nelitum hala le kemang kali, sorsar ta sorsar se. Ta nelitum akepu abang ke jume ne juno ne kangton ne kangthi ne ta charju tha. Karbi Anglong arat atum nangmonthi dun tha. Je nelitum pulo Karbi atum alongle, itum PGR VGR ilitum Karbi Anglong alongle along arlo si do. Seta aron re pensi nangkedo pina. Halatum aron re pensi nangdothiplo longle phelang. Anchot ta kalilang, itum adon adon ilitum alongle phelang anta nangthi-etlo. Apotsi ilitum alongle phelang binong abangke chesong ra methang alongle abangke chihek lonang, chihang lonang pusi nelitum kengkam ta chijor chot mati. Nanglitum aphan aron re le nangrap nangji pule ke pu kali ke. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan, Circle phli amondol SK atum aphan, ARO, SO atum aphan, Karbi atum alongle methang patta dokok dolor atum aphan ke hadak ke nangtum nangrapdunsi methang alongle phelang nangpajok pinangji pusi kachiningri. Labangso kachiningri ase angtong along kopilo non kepho, kephothu. Karbi aphan phatek nangbeng pangchenglo don atum. Pini inut aphan nangbengpo, penap neliphan nangbengpo. Chinilo. Chinilo. Athe Bengali, Bihari, Marwari atum tangka maha do. Lapen labangso Karbi avi kene atum pudaklo. Penang an achiklo, penang an kan itum ta along along damlo pusi chinilo Karbi atum ke thek muchot re muchot lote sob parok ahom abe, sob parok ahom adalal saide. Komane nang leadership, konane nang leader muchot, konane nang songja polo pute bang akhei ave, pini Karbi abe ave, pini Karbi aphan bidi suri nangpidunji abang ave, pini Karbi akesung along nangkerapdunji abang ave, inut ta kesar ave, nelitum ladak chelangtha. Komatlo arta kedo dak ho nelitum along. Nelitum ladak pume, pini nelitum methang jongjong pu asonte. Netum chohang chot, chorek chot, nelitum cheparam reji. Karbi Anglong alongle phelang along chesong ra itum jail jang thatha, jang seset nangne ke. Nelitum methang ke chodetji aphan ke. Seta nelitum mathalo. Karbi Anglong atum methang Autonomous Council apotsi longle phelang jok nangji pu amen masi netum labangso akengkam kachijorlo. Ladak netum song pathe pen le keklem kali labangso ahongklam. Pini KATSSA chedovet, KSA chedovet, akaprek kaprek asong an chedovet. Netum tangka maha churung aret, netum choret ta. Kopilo? Nong nang netum Karbi Anglong aso, nong nangjor reji. Amuka asong tangka chohang re, choret ko veji. Netum lahai look up deji. Nangtum ningje ningje do, lason kecho te, council atumsi kecho lang he. Akrol akrol, million million, trillion trillion ke de lahai atum. Netum nane sika kep, nane sika ingkoi, nane suri isi, nane suri hini. Open sa i kini like non ke. Open sa i. Lahai paro hom numba. Na pinang ya right do latum. Athe laso along le phelang na do ta aputa dali. Nang do longji a-right ta ave ke ante. La itum a-Karbi, penang an organization atum ta hala abang ta matha nai. Komane aparok along damte, ojo, Karbi atum ke hala aparok along kedam. Tangka johana, nang si kerai mati, nang si nangpudunde titi ke. Lahelo hatum kabe nangkelonglo. Pini ta Karbi Anglong along le phelang, parok ahom Bihari, Bengali atum ladak abang ke aron pen nangdo. Uttar Borbil along son son ke, chi alangtum asi chikobir dak titilo. Ta komatlo non emethang Karbi aphan nangkarjap thip. Itum aphan abaso longle phelang, parok ahom aphan longle phelang, aron pen peklongle pulong. Nangkarjap thip ke Solomon Teron. Lasi nangliphan, nangli along ke EM tahai, CEM tahai, MLA tahai, DC tahai, SP tahai, nangliphan nangkarjapdun he. Teron saho. Nangli kai along lahai EM CEM nangdodunde de. Karbi si doi. Hala abang chimathanon. Lapusi, ingsamjin pen Solomon Teron nahok le donon. Nangli labangso Litsong Rongphar, Edison Tokbi atum aphan, labang aron re pen labangso KJP abang ke chipangsamon. Chipangsamon, Karbi Anglong along lapuson atomon langno, lapuson atomon keter nangpajapri. Nelitum Karbi hiya majok anta chiphong tungte, majok anta sorsang tungte. Kithi ke non nang-ap lam ta kithilo, penap le nelitum aphan nangthupet ta kithilo, kithi ke isi belo temoilo. Matha nangpo ladak, dak kachesong abang ke. Nangthengdun dup te nelitum ta aja pu tahai tame, seta kaphere aja kali de. Chini tame lake. Lasi, don atum, neli la, nini nithom kave abang ke, ahok pen lo. Ingsamjin nini nithom apor pen, Litsong Rongphar, lapen la kopima nanglitum keklem thap kemang thap, a-strategy abang chi-en noi. Athe non ta council atum si nong junolo, non ta BJP atum si nong junolo. Athe laso Solomon Teron ke, neli kehoji abang ke BJP minority a-general secretary. Langpher constituency along de. Lake choningri lo, EM akehai chingki mepik, ene ke, alangli dak kachirap avedet tahai. Seta a-constituency pu de apotsi amen ta parno nangkokpo. Madhuram Lekthe EM a-right hand. Lake BJP klem abang, Langpher constituency minority BJP a-general secretary. Lasi nangli pen, Litsong nangli pen, nelitum longle phelang kachesong along, pini arni ta nangliphan jumek ta nangpulonglelang, juno ta nangpulonglelang, lason ta thaksi nangli ta, nelitum aphan, kopine jumisen ta nangpu ave, juno dak ta ave. Seta, Uttar Borbil, Phelangpi along Bihari, Uttar Borbil along Bengali, lapen non nanglidung Bokolia, non irrigation alongle along, eviction po pu, nelitum ase angtong chipi poto, nangliphan hola, nangkengklem pinangpo poto nangli tangka tilup en mat, sai joge, Karbi ga aphi alam lo, ne renglo te po pong to, nangli labangso akam klemdun ma. Ta nangli ning chirui noi. Nangli ning chirui non, nelitum ta Karbi. Nangli ta Karbi. Pini bang paro aso atum si case nangpi pute nelitum ning sam don atum. Ning yang ye thai ave. Athe halatum ta ajat nang sita nangchedam nangkoklo ta. Pini Karbi nang nelitum along labangso abang nang-arjapdun nangne mati. Nang Teron sangho ladak nangparpanun hem nangne mati. Lasi nangliphan ke nonke nelitum longle phelang adim anke nelitum atok ano nangli kumlin na, nangli kumlin ke Karbi hutur pu akumlin nelitum tarji de. Rat atum nangthok ima nangthok thema hala nangkumlin along mo chelang oi Teron sangho. Lasi lahai akam klemkle angko. Mephun me-et pen komatsi nangketoi ma chingvai dam mo. Ingsamjin me-et mephun pen lale nelitum nangcholang nangli hem vangsi nelitum nangchingki nangchethanji. Kabhur majok ta dolo, kelet majok ta dolo. Setame nangli lapuson, si nane arleng kethe kecharchung, nane SP, nane a-police, nane ahele, krongkram si dolo pu ahormu, nelitum hala langle ti. Lake nangli chinisi me. Lapen ako Karbi Anglong a-BJP atum ta. Hala dipok de, nanglitum aphan nangkesung de, nangkepinrem anut anut, bang go back eng. Ha Bokajan ta along along nang abang CM go back puta kepu, MLA go back puta kepu, BJP go back pu kepu atum aphan ke case ta pi haihe. Pinrem ta pinrem haihe, amephi ta ke haihe. Dipok de lapu-an lam ningjedet ta laso Solomon Teron konat tong kangbo chok ne. La-an a-case kepi thek, la-an kepa-effective thek ke, halaso de case pidun nangji mati, Dipok Bey aphan. Nangphan ke pini pen ke nangliphan ke Solomon Teron ke Karbi adalal, Karbi ahutur. Nang inut a-Karbi mo vir chokji. Nangli men ma chevang thai dei dak Karbi Anglong ho. Nang inut a-Teron ke. Karbi aho juno, ahau hedi, ahau ma pisi jutji. Majok ta nangliphan nang ardep prat abang ta ave, nang thengdup abang ta hai avedetji. Athe nangli Arleng kethe achamcha. Nelitum chini. Seta rat angton. Rat nangliphan nongno nangkepi, nangliphan ahirjuno nangpi si, nangli porial masi jutkokji lake. Nangli chini si keme. Rat angton along nangli chilemri. Lasi itum chuningri abang lahelo chuningri lethotlo. Neli phi jerme kaningje thom ni pliang bom. Litsong hai alangli akesung. Edison hai akesung. Akaprek thang alam alun avepin pen latum aphan pijon. Nelitum ning ingsamlo. Labangso Solomon Teron nangli kepabontham a-case abang nangli chipevirnon. Kali le pute nithom niphli aphi jongsi lapuson pute nelitum ta baidota klem nangkokpo. Mi tong ithor pone. Kopi tong iklem pone. Monit ke di aphu along kam kepesi ke ingcham mati. Ingcham pulote thai chinilo ti. Lason sentiment abang ke nang create ri. Sian ke apa ta bata ta ningje. Aphrang association movement chichok chitheng, e Karbi hijan chitur chisak, kechelang un-e klem nangnelo gente. Nang labangso agyan abang thantha lahai Solomon Teron atum aphan. Netum aphan lahai nang provoke ri. Nang aphere nelitum phrungjin phrungjan kali ti don atum de. Muthe netum ke to court case pilo. Netum ke arjap thipo. Alang klem beti ke court tame netum chidanpo. Poisa isi hini tame netum chirungsi pijokpo. Pini alangliphan dalilo dak kedo atum aphan an ke. Ningbi nangne Karbi Anglong arat atum. Laso along le pherangke aron pen council atum Sixth Schedule arong Assam jitu Land and Revenue Regulation Act 1886 under chapter 10, tribal belt and block, non-tribal atum aphan quota pilongle pu ketok dak otvek nangji, council atum mo arnisi Karbi Anglong aphan than pachinivek nangji. Nelitum lasi kipu mati. Aron ma lo karkan ke, nangtumsi karkan. Netum an extremist lo ma ho, Solomon Teron akemang a-strategy ateng pulo tangte. Alang ladak pano one one ma. Case pabon. BNS. A-case alo ta neli theklonglelang. Sitame alangliphan case pabon lapuson, kali kalang pine asonsi pabon. Alangli inut rat asai klembang puke. Kadokave ta chini aphi nangli la-an alam kepatip abang ke nangliphan monthi un-e. Lasi nangli Karbi avi masi ave, Karbi achehra mata ave. Bihari achehra mati amonit ta Facebook theklok te. Ar amonit si Teron pu chikrong lok chot ke la. A-Karbi alam abang ke alang charlidet tahai pu lam ke jok ta thek mati Karbi alam ke. Bihari ke la. Lasi Karbi against rangdunlo mati. Alangli ke Karbi against keklem ke Bihari lapen jitu West along, Kheroni a-Bihari, Pijar Pijar a-Bihari, lapen dak Uttar Borbil along a-Bengali atum chelangsi laphan tangka kepi pensi, alangli dalali keklem pensi, alangli methang akhei, methang avi aphan chojordetsi, alangli kerengji aphan keklem. Take. Setame CM le ketoi kali. Sitame non ke CM along dampo. CM along dampo, CM akengri along dampo. Jo, ne ke lasonsi klemlo. Alang advantage nangpo. Nang nangrapdun atiklo. Ne lahai atum aphan case pidetlo. Non nang CM nang to, ne dolo pu tahai mene he. Athe non kathai po CM alongsi pachong ampo la. Laso a-Teron abang ke. Sitame abatai rat along lapuson ke langding thekthedetji, kechokche abang pu ko-an lo nang keklempo, ko-an lo nang chitibinpo. Lahelo don atum, lasi neli ahin pen kachiningri lahelo, pen penang atum nangkarju dokok pi pusi nangtum. Tangte aphrangsi neli nanglitum aphan pherangke klembang bangphu do-an aphan nelitum dak song klemrappet mate longri longle pherangke cheraikom, kadokave dak song do-an ave an, lapen nanglitum pini la pherangke atum nangchetong do-an aphan tame nelitum aphrangsi nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Si kechengsi alam abang lalo, si ningduk meme, ning meme lang non. Ilitum korte, Litsong Rongphar akehai. Te ilitum non la, kedi nangbong alangli, longle pherang cheraikom nangji pu. Longle pherang cheraikom nangji pu alang arjap thip abangphu aphansi ilitum inut, Teron Sangho, mo pen pu korte ta pu-ikbomlo, Solomon Teron pu abangphu abang alangliphan kali kalanglang a-case kepabon pen, atumi adapprang apor alangliphan ahem dam pen, law and order atum mate raikom saikhi atum ahem pen van-ikdetsi alangliphan non lake, jail along pathai-ikbom. Ata chinisi keme, pu ilitum karju kangtung abangke labangso Teron Sangho aphan karju kangtung abang lapulo. A-case kepabon hadak ilitum aphan ethe theni ake isi hini a-case pabon abang juno dak. Ilitum aphan nangkepu abangke terrorist pu hadak. Nelitum ke pini arni anta komane alongle pherang pajokdam kedam pu abangke nelitum ke hosut ke logote media cheponji, logote lake le Facebook live damji, officer doji, officer doji, circle officer. Hadak circle officer atum do, department atum nangdunji. Si hadak nelitum konane hele kaman kepon mane nopak, tari kepon nani dolo ma. Karbi Anglong arat chini labangke ningdukpik hangjang labangke. Athe nelitum aphan lapu-ansi mane a-case pine sondak, a-case pine pa, pine pine a-case nangpabon abang labang belek lam temen ilitum aphan la terrorist pu nangkipu abangke labangke ningdukpik binong labangke. Athe kadokave ta chinilo Karbi Anglong arat do-an ta lake nelitum kedam abangke mane Facebook live kedam ong ta theklongji mane nanglitum news channel atum nanglitum tame nanglitum mane live kedam ta theklongji. Nelitum dak kadokave la longle pherang pajok nangji. Kam tapre pu kali mati. Report ma pulote alongle ahem phutu vek nelitum aphan nangbirtaji. Nini thom aphrang nangbirta si nelitum circle office along damlang aphrang. Hadak check damlang kalang ma kali ma pu nelitum patini pambe si nelitum hadak along paleji. Along paledet aphi si nelitum hadak chingvai chingsai la ta. Nelitum ta labang ta pilo pupo ke nelitum hadak, nelitum mane pen mane aphan dom kipi kether kehap pen nelitum kedam kali. Kadokave Karbi Anglong arat ta nangtheklonglo. Chingki jom pen, chingki pahemso, chingki pame, chingki jom pensi nelitum kadokave angton alam ta nelitum chingki chethanji. Lason apor abangke non alangli abangke labangso Teron Sangho abangke nelitum aphan kalili kalanglang lason nelitum aphan a-case nangpabon abangke labangke. Nelitum kipu abangke lake ahokpet abangke laso alenghai abangke lake Karbi kalima pusi nelitum matha. Athe hala alangli aphu akai ahut, aphi akai ahut abangke lake nane Bangali pensi nangkeplang mate nane Bihari pensi nangkeplang ma pusi nelitum jong nangkok pu alangliphan abangke. Lasi neli kachini kangtung abangke lapulo, non Karbi Anglong Council kachari atum, nanglitum labangso alam ke aputhak abang nanglitum nanglangdun pametha, nangsaidun pametha, kali pute Karbi Anglong abangke kevangji along apor abangke labangso atomon keja abang henodak tahai mene. Lasi nelitum kachiningri pensi nanglitum aphan nangkipu, Karbi Anglong kachari akehoi atum aphan. Nanglitum aphan chiningri padikri pensi nangkipu labangso alam ke aputhak abangke nanglitum nangsaidun pame nangji, nanglangdun pame nangji, lapen ke ilitum akorte yang, Litsong Rongphar akehai aphan abangke prapjin pen, mo pen korte pu ason thakthak si non nini nithom pen alangliphan ahem arit pachelit pameji aphansi nelitum nanglitum aphan chiningri lethot lethot lo. Without any condition. Without lalo, ini alangphan pasungse pin pen, thang pasungse paboi de pin pen alangliphan ahem pachele nangji pu abangsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan, lapen hala Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehoi Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan tame chiningri padikrim lo. Lapen ke isi ladak ningduk nini alam abangke lapulo. Kedamtang apor ahut sitame theklongbomlo, itum social media hoi pen theklongbomlo. Dak keche aso atum havar kehar along sitame alanglitum hadak bhari amei kedo alongsi pulo. Tuliram Ronghang mate non jongdamdedet pu to ale ilitum Tuliram Ronghang aphan jongdamdedet pu. Sitame hala CEM anghoi ke lake mane personal apu abostu kali lake. CEM anghoi aphansi alangli ke ninghang pulote laso anghoi ke turphit ta un, turchor ta un, ingdoichor ta un pu kipu abangke lake Karbi akhei aphansi nangkejong, Karbi akhei aphansi nangkeputot labangke. Pulo tangte lake non kecharibom asorkar, BJP sorkar atum chematha pame nangji apotlo laso alam aputhak abangke. Keroklok abangke non Tuliram Ronghang akehai aphan ta rodamkloklo labangso alam aputhak abangke. Pulote alangliphan halaso, keche aso aphan ke nonpu anta hala ke lapusi juipong lang. Hala aphan ke langding lang. Hala aphan ke madu ta non so lapu case kipi lason abang. Pulote nelitum kipuji abangke labangso Teron Sangho abangke, so Solomon Teron Sangho pu abangke, Hala aphansi aphrangsi ke case pi nangji. Itum Karbi hiyan angbong thek ase, Litsong Rongphar akhai pine chokchedetlo to. Pulote ilitum angbong chepakeng nang. Karbi hiyan angbong chepakengdet nang. Kechengsi ke hala bangso aphan abang ilitum langdam nanglang mati. Halatum ilitum a-Karbi akhei aphan lapu-an nangkiputot nangkipusit ke alangli jongsi ahokpet Karbi avi do pulo tangte alangli hala aphansi jongdam paphrang nangji apotlo. Seme non pini abangke ilitum Karbi hiyan angbongsi chehai unchot pu alamthe ason thakthaksi ilitum nije Karbi. Lasi Karbi Anglong arat aphan ke ilitum isi a-message pi kangtung ke lalo. Pini nelitum akorte Litsong Rongphar aphan nane jail thap thorle nelitum kachesong longle phelang kacheraikom kachesong abangke kangton prokji pu abangke lake nanglitum ning bok ta binangne, lake nelitum arjap thepji, athe non an ke ningkan hini nangkeplenglo labangso longle phelang mate PGR VGR along aron re pen kedo akeche aso atum aphan arplung nangji pu nelitum kachesong abangke lam kimi kali, lake ningkan hini non nangkepleng thulo. Lasi lapu-an jongsi kachechak undet pulote lake aningkan kali, lake aningkan isi hini kali. Kevangjan same jongsi chunchelang putame lake nanglitum rat apharman, nanglitum rat apharman si karjap, lasi nelitum abangke kachesong abangke arjap theppo, labangke mentune ta nelitum iphi chirui re. Lasi kaprek kaprek asong dak. Abitung atum aphan la hamphang asong Karbi akhei reng nangji mate mena longri longpat jokvan nangji pu labangso kachesong along nangtum khobor kapachetak atum kaike nangchetongdunver pen ajok chesong rapet anong bi pu atum pen danglok mate nangtum media korte pen danglok nangtum aphan atum nangpajir. Labangso kachesong nelitum keklem tap kali, kedam tap kali. Sixth Schedule mate ateng, Sixth Schedule ketap ateng, itum a-area, itum a-boundary, itum alongle phalang, halabangso kacheraikom nangji aphansi nelitum karya. Guwahati le damle itum abang alongle kithi dam bor-i kali. Hanogong le damle itum abang alongle kithi dam bor-i kali. Non labangso itum alongle kachelongvek nangji arai adim non kachesong along anta Amuk Teron asangho dak nangchejokdunlang. Emena Karbi akhei longle phalang jok nangji pu labangso kachesong along ke dak Karbi atum dak interfere nangkridunri, dak nangchejokdunri. Ladak nangchejokdunri alamthe mane nangli Karbi pen, neli Karbi pen ok sivet. Nangli longle jongsi komane abehri nangdukpidet, komane abongli nangchejokte nelitum nangdodun joi nangpoma. Hala mathadam pakka pensi kam klem nangji apotlo. Sitame non alangli abangke matha thekun ke pensi khei anok bepo chesong rapet akorte Litsong Rongphar aphan alang case kipi. Konat thu pen a-authority si alang dak case kipi aronlo. Alang Karbi atum pudampo ma alangphan, Bengali atum pudampo ma alangphan, Guriya atum alangphan pudampo ma. Lasi mo pen Ingti Soho akhei ta mo pen ningjebomlo, nini thom angbong labangso alam abang di ingsamjin pen nini thom angbong alangphan apor pilo. Nini thom angbong apor pi pen jongsi, ingsamjin pen jongsi thang alam alun ave pen ahem arit pachedam pakka non, ahem arit ingsamjin pen, hanti pen papadam longnon, nelitum apor api kelan channel, apor ding-i nini thom. Labangso kachesong abangke leadership atum aphan nepchek nepchek lo apot ingtonpo, lake kitja ta mathari. Nangkaphri aphan ke chuyen klem phle phle ho. Labangke matha pakka nangji apotlo. Nangchesongbompo. Karbi Anglong alongle phalang jokje tik abangke nelitum ke nangchesongbompo. Athema nelitum kachongni arai pen ke nelitum ke klembompo, dambompo nelitum ke. Aron ko ke nelitum ke. Lapen non ison alam nang-arju mimilo. Team Karbi Anglong atum aphan, non kacharibom a-BP sorkar atum aphan nelitum karju nangkok alamthe mene kopilo. Nanglitum si non council kangni pen ajat akam le klem sitame nanglitum alongsi nangleji. Lasi nangtum matha nangpakka nangji apotlo. Nanglitum kopipi akam klem rong ma, kopipi kamatha dam rong ma. Nanglitum aphan hamphang asong atum koson nangrai nangkok alamthe ke lahelo yo. Komane akeche aso atum pen kachebohonglo pulote komane nanglitum thangta chiputhekthe. Hala komane akeche aso Karbi aphan ai pute nangtum hala aphan thang chiputhekthe. Ilitum Karbi hiyan lo pute angden thekthe. Neli non nangliphan comment nangtok oi oilo. Mo aring sami aphan police nangtoi pak tahai. Lake 100% lo ti neng yok lo lo. Kephotang lam lo lai ho. Lasi lason kali. Example isi alam, hamphang asong atum tame, political alam tame, kho nangkoklo. Akahai nangli, Tuliram Ronghang, nangliphan ta ingsamjin pensi nelitum Nang kachiningrilo, ingsamjin pensi nelitum nangkepulo, nangli ta repik ho, repik dak het akiri kali. Repik alamthe mane kopilo, hala APHLC pen, halaso tomon pen nelitum abang ke aphansi chini-etlo. Hala nangli chamcha kedo atum aphan ke, komane aphan turam kloikloi, komane aphan tengnam toptop po, nangli abang ke, o ne chinine, ne ke ajat kali. Isi ahem aripo ke nangli helo, isi Karbi Anglong ahem aripo ke nangli helo. Example, neli hem bang krehini ne do, neli apolo de dhorok. Neli osomar gundapik bosame, neli lam nangkroi ke, nangtum son klem nangri, latum klem hai mai, klem hai he. Lasi nangli ke lahai ke kachethan the, kachimum the po. Nangliphan ko son nangkarai, nangkok lahelo. Lasi nangli repik nangli ke. Belet aphan ke nangsi rilang ho. Sitame non abang ke to, monit abang ke chokchokche ke badu ta do, jonghele thek jonghele ri sitame arisi ni akile kephet do. Lahai matha damsi nelitum nangchiningrilo, labangso a-case ames abang, ingsamjin pen, ingsamjin pen kapaviroi aphan ta nelitum nangchiningrilo, hamphang asong nangchiningrilo. Nelitum non ingsamjin pen nangchiningri si. Patoite pulote di, ajak ading aphan si nangtum dengtung duklang pote, mo laso council mo kopi tong mani ne. Karbi Anglong arat nangkethurlo pote, me tong chojilo ne, kanghang no kanghang-ilo ne, mate ake-er tong mandetjilo ne, nangtum matha dam pakatha. Akehai Surjya Rongphar, aphrang ilitum ke klem rapetlo, nangliphan ta neli nangchodomlo. Tuliram Ronghang kehai, nangliphan ta neli nangchodomlo. Karbi aron pon pute nangliphan neli ongton hang he, mehai tong neli hang ne. Tame council aron si nangliphan neli sar hang, nangchohanglo. Nangchodomlo tiho, Tuliram Ronghang kehai. Lasi nangli matha dam pakatha. Nangli longle phalang, nangli cherai pakatha tiho. Bang aso nangchodetlo. Nelitum akachesong along ke, nangli nangpajokdun apot ti. Nangli nangpajokdunji kali. Nangli bang ha komat aphan chodamsetpo, ne kechinine, ne thang alam longle, laso alam ke nangli thakri ti. Karbi Anglong arecho, Karbi Anglong ahem ripo ke nangli helo. Lasi nangliphan ke kaita nangchor nangkoklo. MP kehai, Amarsing Tisso kehai, nangliphan ta nangchodomlo neli. Nanglitum council kangni atum an hedi, matha dam pakatha. Non nelitum akachesong ke, Lisong Rongphar aphan nelitum kachesong kali tiho. Amuk Idison aphan le nelitum chesong kali. Amuk Ingti Sangho aphan, amuk am Mendar Phangcho aphan lalen nelitum kachesong kali. Karbi akhei jok nangji pu aphansi nelitum e kachesong tiho. Lasi nangtum matha dam paka pakatha. Council kachari atum he. Mane kabuji tong thek he.